practice in our lives. و عملی انجامش بدیم تو زندگی. So we thank you now through the name of the Lord Jesus. شکرگزارتیم در نام عیسی مسیح. Amen. آمین. Come in. Ghost. Oh, hello. Hello. That's Bachet. You have Bibles? No. کجاست کتاباتون شما؟ کلا نداری؟ Traffic is bad. Good. اصلا فکر نکنم زیاد نگرم منفی داره بیشتر Yep, we're on the way. کلاس میام. Okay. Amruz dars irastachiz. So, last week, any idea what we talked about last week? هفته پیش راجع به چی بود؟ ما نبودیم در ولی فکر کامل نجات هفته پیش من برادر فیل نبود. نه هفته پیش نبود. نه 2 هفته پیش نبود. 2 هفته پیش نبود بابا هفته پیش بود. راجع به فیض چی و بود؟ عامل نجات Grace. Grace. By grace are you saved. Okay, and what? یادشون نیست. ما نبودیم ولی میدونم ما تو یوتیوب دیدیم نبودیم. And what was the take-home message about grace? What's چی بود؟ grace mean? پیامی که بردید خونه چی بود؟ هفته پیش. راجع به فیس. چی یاد گرفتید؟ بود که الان یادم اومد در سوال بحث کلام خدا بود که من گفتم. فیس چیزی. منم یه چیزی یادم اومد. Grace is what we not deserve. We don't deserve. Okay. It's a compassion from God which not deserve. Yeah, that's a good summary. بحث این بود که فیض مثلا معنای فیض اینه که مثلا یه چیزی رو خدا به ما داده که لیاقتشو نداریم. بخشش اینه که ما مثلا Grace is what we not deserve. فیض یه چیزیه که لیاقتشو. Yes. Good. Are. Okay. Right, we're going to this evening we're going to talk about resurrection, and we're going to go through all the way through the Bible really as to people who believed in resurrection. کاری که میخواد راجع به رستاخیز بکنه امروز بحث امروز رستاخیزه. اینه که تو کتاب مقدس بررسی کنیم ببینیم چه انسان‌هایی به رستاخیز ایمان داشتن. یعنی قبول داشتن دیگه رستاخیز. Because do we think resurrection is a New Testament concept or idea? چون آیا فکر میکنید که رستاخیز مفهوم عهد جدیدیه؟ نه. Okay, I've given the game away. That's right. So let's بازی رو start. باخت دیگه. فکر که الان میخواید بگید آره که بعدش دوباره چیز کنه. Game is Borg. Game is بازی. Bazi, yes. Okay, so we're going to start in Pedayesh, Baba Yustodol. Who do we find in Genesis 22? پیدایش 22 کیو پیدا میکنیم؟ Ibrahim. Okay, what's he doing? This is a famous chapter. با باب معروفیه چیکار میکنه تو باب 22 His examination. Examination, yeah, good. That's a good description of دیگه it. جایی که اسحاق میخواد درس بین ببره بکشه. Yeah, it's a test, an exam. And what kind of a test is it? چه نوع تستیه چه نوع آزمایشی؟ It's a death. تست ایمانش. ایمان. Faith. Sacrificing his son. Yes, His Iman. faith, yeah. And how would we feel if we were asked to do what Abraham was being asked to چه do? احساسی داشتید اگر این درخواست از شما شده بود جایی که از ابراهیم بشه؟ اگه ایمانمون کافی نباشه چی قبول نمی‌کنیم هیچ وقت این کارو قبول نمی‌کنیم. If you don't have enough faith, we wouldn't accept it. Yep, your only child, شک می‌کرد. Joseph, Sana, Taha, your, sorry. Soran, yes, your daughter. How would you feel? اینو تو کلاس غسل با برادر مارتین هم His daughter. He hasn't got. Oh, sorry, no, forgot. Akam. Akam, yes. گفت دخترش برای خود. One day. Ayonde. اینو تو کلاس غسل با برادر مارتین که این درس رو خوندیم اونجا هم از اون سوال پرسیدم. حالا جواب داد دیگه. جواب داد. ولی میخوام از برادر دیوید هم بپرسم. اون بحث آزمایش اینجا یه تیکش میگه به دوستان تا یه تیکه با تا یه جایی رو با
اون 2-3 نفر میره. از اونجا به بعد دیگه به اونا میگه ما میریم یه جایی و برمیگردیم. یعنی با اطمینان میگه، یعنی خیالش راحت شده. اگه اینجوری باشه یه جورایی شاید منم تو اون شرایط Abraham says, میگرفتم مثلا said همون to کارو مثلا a به من میگفتن company نه that بابا پسر stop here, کشته we're gonna نمیشه. go and we come back. We will Yeah, come we're gonna jumping the آره gun. همین الان میخواد توضیح بده دیگه. Soran knows the lesson, okay? But everybody else needs to go through slowly. Yeah. So you can explain in a minute. Okay, so Abraham is asked to offer up his only son Isaac, پس از ابراهیم خواسته شد که تنها پسرش رو قربانی کنه. and as we know, he goes through and is prepared to do it. و همونطور که میدونید قبول میکنه و وارد ماجرا میشه و آماده میشه برای. But the real question is why? Why was he prepared to do it? Who wants to kill their only son, the son of, and it wasn't any son, was it? It was the son that God had promised that he waited 100 years for. و این چراش اینجا مهمه که چرا این بازی رو افتاده، کی خواسته، چرا باید اینجوری بشه که یه آدم مجبور بچه‌ای که 100 سال به خاطر اسلام کرده رو بکشه. این آزمایشی که خدا خواسته بکنه که ایمانش رو From امتحان God to کنه. test his faith. Okay, but he's going to lose his son, who's going to die, and this is the son who was promised ولی خب that Jesus would come through. درسته آخر داستان رو میدونیم، ولی خب اگه بازی عملی میشد یعنی اون اتفاق میده، خب قرار بود بچه‌ش رو از دست بده. بچه‌ای که قرار بود مسیح ازش بیاد، بچه‌ای که بهش قول‌ها داده شده بود. چرا باید این کار بشه؟ خدا داده بود. God, the son had received by God. God had authority. Yeah, but why was Abraham so willing to go ahead and kill Isaac? چرا ابراهیم اینقدر مشتاق بود برای این؟ خب طبق وعده که خدا بهش داده بود مطمئن بودش که این اتفاق یا نمیفته یا اگه میفته یه جوری میشه که نسلش According to God's promises, he was absolutely sure and certain about this Isaac resurrection. Okay, yeah, and that's the lesson here, is that he knew that even if he killed him, even if he killed Isaac, God would still raise him to life, to live forever. و دلیل خیال راحتی ابراهیم در واقع این بود که اگرم میکشت مطمئن بود که بلند میشه، چون خدا گفته بود که از طریق اون نسل زیاد میشه، بعد امکان نداشت بخواد بمیره. So yeah, let's read some of this, and Soran has already pointed out. Let's read verse 1 to 6. آیه 1 تا 6 حسن آقا امروز شما شروع می‌کنید. Who wants to start? خب باش آقا زمان تو شروع. و اما ایامی چند پس از این وقایع خدا ابراهیم را آزموده بدو فرمود ای ابراهیم، پاسخ داد لبیک. گفت پسرت را که یگانه پسر توست و او را دوست می‌داری یعنی عیسی را برگیر و به سرزمین موریا برو و او را در آنجا بر یکی از کوه‌هایی که به تو خواهم گفت چون قربانی تمام سوز تقدیم کن. And Abraham rose up early in the morning, and saddled his ass, and took 2 of his young men with him, and Isaac his son, and he cut the wood for the burnt offering, and rose up and went to the place of which God had told him. Then on the third day Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off. And Abraham said unto his young men, Abide ye here with the ass, and I and the lamb go yonder and worship, and come again to you. ابراهیم هیزم قربانی تمام سوز را برگرفته بر پسر خویش اسحاق نهاد و آتش و چاقو را به دست خود گرفت و هر دو با هم می‌رفتند. Okay, thank you. So, what does verse 6, what does Abraham, verse 5, what does Abraham say that tells us that about his faith? آیه 6 چی میگه راجع به ایمان در واقع؟ چی داره میگه به ما از ایمانش؟ So that we will come back. Yeah, we, plural. So we will come back. So in some way, either Isaac's been killed and resurrected and is alive again, or God will find some kind of replacement and they both come back. یعنی مطمئن بود به هر حال یا خیال میکرد یا اسحاق میمیره بالاخره خدا بلندش میکنه یا اینکه یه راه دیگه پیدا میشه. مطمئن بود که با اسحاق برمیگرده، یعنی اسحاق از دست نخواهد داد. این چیزی بود که اطمینان داشت. So, by the way, you can write on these notes. We're just going to write who is it. I don't know how good the Farsi is here. It's correct.
It's okay. چه کسی اعتقاد داشت الان پیدایش 22 میتونید جلوش بنویسید که ابراهیم. So we got Abraham or Ibrahim. سوالت اصلا تو یه داستانی فقط تعریف کن. سوالت چیه؟ اینو ازش بپرس اگه اون وعده‌ای که قبلا به ابراهیم داده بود و بهش نمیگفتن این اتفاق رو تازه بهش میگفتن پسرتو بکش، بعد اگه حاضر بود بکشه بدون هیچ وعده‌ای، اگه حاضر بود پسرش رو تقدیم بکنه اون وقت مثلا بهش وعده چیز ادامه نسل و آزمایش و اینا رو بهش میدادن. این دوتا یه شرایطی به نظر تو توجه شدی؟ نه باز سوالتو نمیفهمم. ببین چی میگه؟ آره. میگه که چون بهش میدونسته مطمئن میگن بوده به کار هر حال اون بزرگی برمیگرده نکرده. یا وعده رستاخیز بهش کنه دادن. یا چی. خب بازم سخته دیگه. اون لحظه In اینجوری case of not receiving the promises before asking, before being asked for sacrifice Isaac, it would be more greater examination, I think, because he was aware about the promises and he was sure. Yep. What's your idea? What's your opinion? Is that big Is that big enough? This examination, because he was knew about God's plan, Abraham, and he was sure that Isaac wouldn't remain dead. He knew 100. I think he knew 100% that God was going to keep Isaac alive. He was too old to have any more children, and he knew that Isaac was the one who through Jesus would come. میگه به اندازه کافی ایمان قوی داشته که مطمئن باشه که بعد از این همه سال یه قرار نیست خدا تو 100 سالگی این بچه‌ای که بهش قول داده بود رو بده. آخه دقیقاً در حال بازم سخت بود. یعنی مرز بین شک و ایمان دیگه. یه لحظه شک بکنی یه مرز خیلی بالا. من باهات موافقم چون آزمون بزرگتری میشد. آره. اگه یه وعده بهش نمیدادن اونو تو مرحله اجرا قرار میذاشتن. آره خیلی آره. اون وقت حاضر این از اگرهای دستی تقدیم کنه به نظر من بالا از مسیح خودمون بالاتر میره. این اگریه که اتفاق نیفتاده به هر حال از چیزها قبل. از یه بعدی هم سخت‌ترش میکنه. اینکه پسریه که به خاطرش ثبت کرده بوده و میدونسته قول‌ها از طریقشه بازم اونو سخت‌تر میکنه. میدونی اینم هست. Okay, let's move on then. So Abraham believed in the resurrection. He didn't believe in going to heaven. پس ابراهیم به رستاخیز اعتقاد داشت و میدونست که خبری از بهش رفتن و اینا نیست. Okay, let's move on to the next one. Question, sir. جنسیس 22 به ایمان اسحاق هم یه جورایی داره تاکید می‌کنه. And also in Genesis 22 emphasizing on Isaac faith as well. Yes. Okay, yeah, good point. So what was it about Isaac that showed his faith? چی نشون میده این موضوع رو؟ How do we know? ایمان اسحاق نشون میده. کاملا در اختیار پدرش قرار داده. Submit himself, completely submit himself to his father, Yes. and accept everything. And The same faith. yeah, absolutely. جنسیس 22 به جز ابراهیم شاید اسحاق هم باید نوشت. So we've got the subtitle in the beginning of each chapter and it says Abraham examination. We could say Abraham and Isaac examination. Yes, definitely. Vale. Because Isaac would be much stronger than Abraham as well. Abraham was an old man. و البته معتقد میگه ابراهیم اصلا اسحاق آدم بزرگتری بوده از ابراهیم چون ابراهیم پیر بوده براش فرق نمی‌کرده به هر حال ولی اون تو نوجوانی اینجوری خودشو And in fact it says that Isaac carried the wood. خودش چوب ها رو داره میگه که اسحاق چوبش رو So he was completely part of this faith, yeah. And it's all a picture really of Jesus sacrifice. چون اسحاق هم خیلی قربانی شدن این داستانش خیلی ارتباط مستقیم به مسیح داره اتفاق خیلی یکسان بوده جایی که رفتن اون 3 روز چوب هم کردنش. How do we know this? Well, very quickly, what links are there here to the sacrifice of Christ? اون لینک هایی که الان البته من لودم اون لینک هایی که خیلی سریع فقط میخواد چون رد شه به قربانی شدن مسیح ارتباط پیدا میکنه چی هست تو این داستان؟ I'll give you a clue. Verse 4. آیه 4 مثلا. Sorry, are we all in Psalm? شباهت های این داستان به قربانی شدن مسیح. چوب هم کردن که صلیبش رو خودش مثلا عیسی نمیگه شباهت. And Jesus carried his cross. Yes, that's one. What about verse 4? آیه 4. Back in Pedayach. قربانی تمام روز سوم چشماشو چیز کرد که اونم روز سوم The third day, what happened in the third day? Jesus rose from the dead. What about
قربانی تماسوز گفتی؟ What about verse 2? آیه 2 قربانی تماسوز. How is Isaac Sacrifice. described? How is Isaac described? پسرش Burn رابطه sacrifice. پدر و پسری. father and یگانه son. پسره. Father and son, yes, but only beloved son. yeah, your only beloved son, whom you love. I mean, that is God and Jesus all over. Yes, Donkey. just for now. The donkey. مسیح هم با اولاغ رفتی اورشلیم. Yeah. اورشلیم. با What دو about- تن از نوکران هم مثل اون 2 نفری که بغل جیسوس حتی چیز شدن ها سایه. What about the end of verse 6 or the end of verse 8? آیه آخر آیه 8 همون بره که قربانی میشه که It's a اونم lamb of- همینطوری. No. lamb which sacrifice. The lamb, yes. But what about the end of verse 6 and the end of verse 8? There's a phrase there. با هم میرفتن. together. Getting together. Yes. So father and son together. So when Jesus said, I and my father are one, they're not the same person, but مسیح هم they're بود. like a من father and خدا هم son. یکی هستیم. منظورش نبود یک شخصیت هم ولی یعنی همه جا با من. You know, like me and Daniel. Or like any father and son is close together in mind. Okay, right. Let's go to Mazamir Baba. Shaz Da? Shoes. Shaz Da. Sorry. Mazamir Shaz Da. Okay, so who is this going to be talking about? اینجا راجع به کی میخواد حرف بزنه؟ Mazamir. Who wrote the Psalms? کی مزمورا رو نوشته؟ Yeah, some were written by David, some were written by Hezekiah, بعضی‌هاش هم با حزقیال نوشته شده. and maybe some were written by Moses and other writers. بعضی‌هاش هم با موسی و غیره. Okay, so it's chapter 16, Psalm 16, and let's read verses 8 to 10, please. Ramin, is it you? Hash. 8 to 10. خداوند را همواره پیش روی خود می‌دارم چون بر دست راست من از جنبش نخواهم خورد. جنبش نه چی؟ جنبش درست. جنبش تکان نخواهم. جنب و جوش. جنبش نخواهم خورد. از این رو دلم شادمان است و تمام وجودم در وجد پیکرم نیز در امنیت ساکن خواهد بود. زیرا جانم در حاویه وا نخواهی نهاد و نخواهی گذاشت سرسپرده تو فساد را ببین. Okay, so what does this tell us about David's faith? این راجع به ایمان داوود چی میگه؟ Verse 10, really. آیه 10 در واقع. دیگه که تو قبل نمیمونم دیگه. I will rise again. You will rise. He believes in resurrection, and but where is he going first? کجا قرار اول بره؟ In verse 10. Sheol. Sheol. Yes, Sheol. good. Yeah, hell. So, what is hell? جهنم. Jahannam. Grave. Yes. Grave. Good. Not anyone? Any other ideas? Fiery torments. No. اون دره آتش. It's قبل here in this way. Yeah, it's the grave. Yeah, I'm it's just great. checking. Yeah, Everyone's it's happy great. with it. Yeah? No. No other ideas? No. Good. So he's saying, God, you won't leave me in the grave. You know, you won't leave me to forever. And yet David did die and was in the grave for a long, is in the grave now still. But پس خدا داره میگه منو در قبر ول نمی‌کنی دیگه. و داوود مرد هنوزم تو قبره. And verse 11, where are we up to? Verse 11. آیه 11. Where? Oh. 11 تو راه حیات را به من تو راه حیات را به من خواهی آموخت در حضور تو کمال شادی است و به دست راست تو لذت‌ها تا ابدالآباد. عبدالآباد. چرا با ما میخندی خجالت؟ درست خوندم. خیلی خوب. So, yeah, so he believes in life after death and that God would not leave him in the grave. And به then, رستاخیز اعتقاد داشت دیگه. دومی هم میشه دیوید. and then the next Psalm, Psalm 17, and the last verse, verse 15. مزمور 17 آیه 15. و اما من در پارسایی روی تو را نظاره خواهم کرد و چون بیدار شوم از دیدن شباهت تو سیر خواهم شد. So there's a word there in verse 15 which talks about
what death is like. What is death described as in the Bible? تو کتاب مقدس مرگ به چی تشبیه شده؟ چی توضیح داده شده؟ Sleep. Sleep. Sleeping, yes. And when we are raised, then we are... وقتی از مرگ بلند میشیم What do we do? نه انگاری از خواب بیدار. wake up. Awake. Yeah, we wake up. Yeah. Now, who do you think it's talking about in verse 15? راجبه کی داره حرف میزنه تو آیه 15؟ روی تو رو فکر کنم منظورش Who could it be talking about? راجبه کی داره Mankind in general or just David? یا فقط راجبه خودش؟ راجبه کی داره حرف میزنه؟ It's about himself. It's about the writer, yes. I think it's also really, many psalms are messianic, so they talk about Jesus and they apply to Jesus. اکثر خیلی از مزمورها مسیح گونه است و میشه ربطش داد به مسیح، ولی اینجا هم دوباره 17 چون نویسنده خود داووده میتونیم بگیم خود داوود هم. So in chapter 16 and verse 11 it says at your right hand are pleasures forevermore. چون 16 آیه 11 داره میگه دست راست. So I think that's talking about Jesus because why? و اینو میتونیم مثلا بگیم که راجع به مسیح داره حرف میزنه باب 16 آیه 11. چرا؟ خب بخاطر که همه جا خدا میگفتش که مسیح یه جورایی دست راست من نشسته این چیزی. Because he's in God, sitting on God's right hand. God's right. Yeah. Yeah, because Jesus, when he rose and went to heaven, is on the right hand of God. چون مسیح وقتی رستاخیز کرد و به آسمان رفت صعود کرد الان دست And that's a position of authority. In English we say my right hand man. و دست راست هم اصلا تو همه ادبیات‌های انگلیسی همینجوری میگن طرف دست راستشه. اینا هم دارن اینا، یعنی همه کار از قدرت داره. And it's the one that you trust and it's going to take over a business or going to be the next in line. Okay, good. Right, let's go over to Daniel chapter 12. Baba Davas Dar. 12. This is a famous verse. In fact, we'll read verse 1 to 4. Please, so chapter 12. 1 تا 4. 1 to 4. 1150. در آن زمان رئیس بزرگ میکائیل که از پسران قوم تو محافظت میکند برخواهد خواست. آن را چنان ایام مصیبتی خواهد بود که نظیر آن از زمانی که قومی به وجود آمد تا آن روز نبوده است. در آن زمان قوم تو رهایی خواهد یافت، یعنی همان که نامش در کتاب نوشته شده باشد. Okay, just stop a minute. Chapter 12. Nuzda. Davasta. Yeah, chapter 12, verse 1. So, Daniel, what's the book of Daniel, the prophecy of Daniel about? دانیال پیشگوییاش راجع به چیه؟ در مورد چیز دیگه پادشاهی خدا. The kingdom of God. Yeah. I mean, it's the life of Daniel and what happened to him, but there's lots of prophecy too. And in توضیحات زندگی دانیال ولی خب کلی هم پیشگویی داره راجع به روز آخر و پادشاهی. And in chapter 12 and verse 1 it talks about Michael. Who is this Michael? میکائیل کیه اینجا داره حرفشو میزنه؟ رئیس بزرگ میکائیل. God's angel. Do you know what the name Michael means معنی in میکائیل Hebrew? میدونید چیه؟ El or El in English, El is a name of God. Who is like God? Who is like God, yeah. کسی که شبیه خدا. Same as میکائیل کسی شبیه خدا؟ آره میکائیل معنیش یعنی کسی که شبیه خداست. Yeah, so El is God. الوهیم که میگن تو عبری اینا، ال که میاد پیشوند یا پسوند یعنی شبیه خدا. So Daniel is judge of God. یعنی قضاوت خدا، داور خدا. دانیل، ساموئل، میکائیل. It's only one of the names of God. So it's not the Yah as in Yahweh. You know, like Joshua. That's a different name for God. یکی از اسمای خداست که با ال همراه. ال تو عبری یعنی خدا. El actually means strong one. Somebody who's the most strong. که در واقع معنیش یعنی فوق قدرتمند، یعنی کسی که خیلی قویه. So it's talking about a time when somebody who is like God is going to stand up and judge the world. در واقع این میکائیلی که اینجا برای ما تو فارسی میکائیل ترجمه شده منظورشون فرشته نیست.
تو ابریش که استفاده شده چون عهد عتیقه دیگه. یعنی در آن زمان رئیس بزرگ یعنی کسی که شبیه خداست از پسران قوم تو، یعنی بعد اینجوری ترجمه میشد ولی نوشته میکائیل. So how is Michael, or this, who is like God, this person, how is he described in the second حالا line of چجوری این this آدمی verse? که شبیه خدا توصیف شده چجوری داره تشریح میشه تو آیه به خط دومش در واقع. It's in verse 1. Verse 1, the second line. Come on. دومین خط از آیه 1. منظورش پسران قوم تو دیگه. محافظت منظورش هم عیسی باشه. It's referring to Jesus because it says that he will که برخورد یعنی نسلش باقی میمونه. keep your son safe. Yeah, hang on, before this, how is he described? It's the second line. دومین خط. It's your second line. Well, I'm sorry. Okay, so we've got Michael, stand up, and then he's got a description of him. برخواهد خواست و Have you got the same? برخواهد خواست. Resurrection. You've got great chief, great. Great chief, okay. Okay. Ours is great prince. اینجا پرینس داره برای ما رئیس بزرگ ترجمه شده ولی برای اینا اومد تو خط دوم it's first line. Okay. The second word. خیلی ممنون. So yeah, he's the one who's like God. He's a great leader or great chief. And what is he doing? What's the next بعدش phrase? چیکار قرار بکنه؟ What's the next phrase? Protect your son. Before that. قبل اون. این جابجای دیگه انگلیسی و فارسی دیگه will rise. He's standing up. Ours says, yeah, sorry. It says he's standing up for his people. برای مردمش برخواهد خواست. Standing up means what? If you've been asleep, then what does it mean? یعنی چی؟ یعنی وقتی خواب بوده یعنی بلند شده یعنی چی؟ برخواهد خواست یعنی رستاخیزه. Yes, okay, I get that, yeah. So he's raised, so here's somebody who's like God, who's a great leader, and who's standing up, he's been raised, so it must be Jesus. And what's the situation in the world that he's چه وضعیتی coming خواهد بود to در in verse 1? What's the world like? یه مصیبتیه همه چی از بین میره. Trouble. Yeah. tribulation. که تا اون موقع هیچ کس ندیده. Yeah, a time of trouble that we've never had as bad as. یعنی زمانی که یک مصیبتی که تا اون زمان مشابهشو نداشته. So even worse than, world wars, of the worst time we can think of. یعنی حتی بدتر از جنگ جهانی که داشتیم، کشتار، هرچی کشتار رو زمین بوده، کرونا. And he's, what does it say in verse 1? What's the message at the end of verse 1? پیام آخر آیه 1 چیه؟ میگه که اون قوم توئه که رهایی پیدا میکنه، کسایی که یعنی به این ایمان آوردن اونا فقط رها میشه، یعنی میتونن زنده بشن. هر که نامش در این کتاب نوشته شده باشه. Yeah, he's going to, in English it's deliver. It's the same word? Same. It's quite an interesting word this, because it's the word deliver. When we have a baby, we are delivered with a baby. And it means slippery. It means to, he's going to, when there's a birth, Jesus is going to bring about this new birth. و این کلمه رهایی که آورده انگلیسیش deliver اومده و میگه خیلی جالبه، ما این کلمه رو زمانی استفاده میکنیم که بچه به دنیا میاد، میگیم بچه رها شد. یعنی بچه و مسیح قراره همین کارو بکنه، یعنی قوم رو رهایی بده، یعنی انگاری تازه متولد میشه. So just like a baby escapes the womb of a woman, of the mother. بچه که در واقع فرار میکنه و در میره از رحم زن. Then who is going to escape this time of trouble? و کی قراره حالا رهایی پیدا کنه و فرار کنه از این مصیبت ها؟ کسایی که ایمان آوردن دیگه، قومش از نسل داوود. Is it David's family? David's seed. Where do we read that? داوود رو نیاورده اینجا. Where do we read that? You got that in verse 1? God's nation. God's nation. God's people. Do you have this? Everyone that should be found written in the book. هیچگاه خب اینو میخواد دنبال این بود که هم بگی نامش در کتاب نوشته The answer's in the verse. So what book is this? چه کتابیه؟ کتاب نه کلمه اصطلاح خاصی داره. نه این کتاب. The Visitor's Book. میگن اسممون در کتاب در دفتر Life, the book of life. The book of life. You remember in Malachi, where we read that God is writing a book with the names of those who are faithful. ایمانداران، کسانی که ایمان دارن اسمشون در دفتر حیات نوشته خواهد شد. So how do we get into that book? چجوری میایم تو این دفتر؟
اسممون ایمان و Faith. baptism. Yeah, perfect. Good. Okay, so now we get to verse 2. This is the interesting bit. آیه 2 Where are we up to? آیه 2. و Wake up. بسیاری از آنان که در خاک زمین خوابیده‌اند بیدار خواهند شد، اما اینان برای زندگی جاودان و آنان برای خجالت و حقارت جاودان. Okay, so this is describing a resurrection. اینجا خب رستاخیز رو داره توضیح میده. And is everybody going to be raised to live happily ever after? و آیا همه بلند میشن که زندگی شادی داشته باشن؟ نه. No. اونایی که مسئولن بیدار میشن کلا Responsible people will rise, but که خوبن. they're gonna divide into groups. Yep, some to everlasting life, some to everlasting contempt. How's this? Contempt. It's like shame, really, اونا که نامرد. Shame. because they've missed out. Yeah. So next week the lesson is about the judgment. Okay, so we're not going to deal with that now. But look at verse. Should we read verse 3? آیه 3 خردمندان چون روشنایی افلاک خواهند درخشید و آنها که بسیاری را به پارسایی راهنمون میشوند همچون ستارگان خواهند بود تا ابدالآباد. Set that up. Yes. So basically, those who are faithful are going to going to be like the stars. It says wise men. Those that will be wise, will shine like the stars. Okay, now verse 4. Let's just finish with verse 4. آیه 4 اما تو ای دانیال این کلام را پنهان دار و کتاب را تا زمان آخر مهر بست. بسیاری به این سو و آن سو خواهند رفت و دانش افزایش خواهد یافت. Okay, so what do we make of that verse? What's going to happen before Jesus returns and raises the dead? پس داره به دانیال میگه قبل از اینکه چون میدونی این کتاب شدیداً به کتاب مکاشفه ربط داره دیگه. میگن این مهرایی که شد، حرفایی که به دانیال زده شد، مهراش تو مکاشفه باز شد. چی رو داره توضیح میده؟ میگه قبل از اومدن مسیح چه اتفاقی میفته؟ What's going to happen? Verse 4 is the answer. Before the time Seeking of the the end. knowledge, people lost. Okay, so what might that be? How is man increased in knowledge? چجوری میخوان دانششون رو اضافه کنن؟ از طریق کتاب. By reading the book. Yeah, but maybe it's simpler than that. Maybe it's about medical knowledge, about the internet. منظورش همین رشد و ارتقاء دانش علمی بشره. راجع به اینترنت، راجع به تکنولوژی، راجع به If we think about life now compared to 100 years ago, man's knowledge has increased amazingly. آره دیگه، یعنی الان میگه زندگی رو با 100 سال پیش مقایسه کنی اصلا علم قابل مقایسه نیستش که. بعد زمان داره میگه اون زمانی که این مهرا باز میشه زمانی که دیگه علم به حد اکثر داره میرسه. منظورش اینه. It says, I don't know what it is in Farsi. It says many people shall run here and there or to and fro. Yes. Same thing? Yeah. So, I mean, think about travel today, where people go on airplanes. Some people commute from England to France or رفت آمدهایی که در دنیا داره انجام میگیره. منظورش هم بسیاری به این سو آن سو خواهند رفت، یعنی سفرها زیاد میشه. مردم میرن اقصا نقاط دنیا چون اون موقعی که این الان نبوده که. Joseph? توی آیه 2 انتهای آیه 2 نوشته که و آنان برای خجالت و حقارت جاودان. Explain Verse 2. the end of verse 2 about everlasting contempt. So I think when Jesus raises the dead, when God raises the dead, and some are accepted to live forever, they're obviously going to be super happy, really grateful, and those that are rejected are going to have to live with the consequence that they Live with consequence or will die. They will die, but because the consequences remain dead. Yes, but they'll have to deal with the fact that they're not going to be in the kingdom, and that will just be the most shameful thing. They will live. They will live on the earth until they die again. They're not going to just drop dead, but they'll live. Will it be longer than now? The ages and they will. The ages in the kingdom will be longer. I don't know. For those who are rejected, maybe you have to live 1,000 years without knowing that you're not going to live forever. I mean, همه جا توضیح ریز بریز بخواد بده یه سری چیزاش خب توضیح تو کتاب داده نشد.
اینکه یه عده بلند میشن کسایی که ایمان دارن و قبول میشن، سوپر هپی، خوشحالن و وارد پادشاهی میشن. ولی اینها میبینن و هرس میخورن و تو کتاب نوشته دندان به دندان ساییدن. ولی ازش پرسیدم چند سال، آیا عمر اونها هم زیاد خواهد بود؟ میگه نمیدونم، شاید معمولی عمر کنن ولی عاقبت اصلیشون اینه که میمیرن باز و شامل حیات جاودان نمیشن. ولی شاید عین اونایی که وارد پادشاهی شدن 1000 سال بمونن و بشینن فقط هرس بخورن. Okay, so that's the Old Testament. Let's go into the New Testament now. We know that is Joseph okay with that? Good. So let's go to John. یوحنا 11. Yes, thank you. یوحنا. پس سومی هم شد دانیل دیگه، این که تو کتاب دانیل اومده. So this is the famous story of Jesus raising somebody from the dead. Who is it? ایلازر. What? Elazar. Okay, Lazarus in English. Elazar. And when he raised him, did Lazarus live forever? آیا وقتی مسیح بلند کرد ایلازر تا آخر عمر زنده موند؟ No. So maybe we can think about what it would be like to die and to be raised, but to know you're going to die again. و جالبه دیگه، میگه که بمیری بلندت کنن از مرگ ولی بدونی که دوباره میخوای بمیری. How would you feel about that? چه جوریه؟ چه حستون چیه به این موضوع؟ همون بلند نکنه بهتره. It's better to not rise. But I mean, do you think you would worry about? میگه خب یه بار مرده دوباره بلند شده ولی میدونه که دوباره قرار بمیره، یعنی این زندگیش ابدی نیست. Do you think you این would? فقط روی چیزو کرده دیگه، زندهش کرده ولی اون جنس نامیرایش شاید. Do you think you would be worried about dying again? اگر شما این اتفاق براتون بیفته دوباره نگرانید برای مردن بعدیتون؟ نه دیگه میدونیم که دیگه. Been there, done that. Got the t-shirt. ایمان آوردیم دیگه. Yeah, so باور میکنی مردن دیگه هر لحظه منتظری بمیری، نگرانی از همیشه بیشتر. الان هیچ کدوممون به مرگ فکر نمیکنه. الان من خودم یه لحظه به مرگ فکر نکردم. ولی اگه یه بار نصف عمرت بر فناه دیگه. مگه تو اینترویو نرفتی به مرگ فکر نه میگه اگه یه بار مرده بودی بلندت میکردن اون موقع باز از مردن ناراحت بودی؟ من میگم مثلا راضی بشم. چرا باز؟ یه بار مرگ باید به رستاخیز ایمان آورده باشی که. یعنی یه بار بلند شدی این امیدو داری که دوباره بلند شی، منظورش اینه. امید سومی هم داره. نه از اون لحظه شما قبول کنید. okay, but just imagine what a witness Lazarus would be to everybody who saw him. This is the person who died and is alive again. در حال هر چی باشه ایلازر شاهد و برگ خیلی بزرگی بود برای کسایی که میدیدن اون ماجرا رو. میگن رو طرف مرد بلند شد دیگه، علنی همه مطمئن بودن که مرده، 3 روز بوده مرده بوده و عمدن هم عیسی اینو لفت داده بوده. میدونید روز 4 عمدن عیسی لفت داده بوده اومدنشو به خاطر اینکه همه مطمئن شدن مرده. Okay, anyway, let's read very quickly. Let's read. And I think Jesus delayed deliberately to come and rise him. Yes, it says. Yeah, because he waited he waited for him to die so that he could do this great miracle. Yeah. Okay, so let's just read this passage quickly. Verse 21 آیه 21 to 27. 21 تا 20. مارتا به عیسی گفت سرورم اگر اینجا بودی برادرم نمی‌مرد، اما میدانم که همکنون نیز هرچه از خدا بخواهی به تو خواهد داد. خب بخونم باز. بخونید. عیسی به او گفت برادر برخواهد خواست، اما مارتا به او گفت میدانم که در روز قیامت برخواهد خواست. عیسی گفت قیامت و حیات منم، آن که به من ایمان آورد حتی اگر ببیند زنده خواهد شد و هر که زنده است و به من ایمان دارد به یقین تا ابد نخواهد برد. آیا این را باور می‌کنی؟
مارتا گفت آری سرورم من ایمان آوردم که توی مسیح پسر خدا همون که باید به جهان میآمد. مرسی. Yes. Okay, so who believed in the resurrection here? اینجا کی به رستاخیز اعتقاد داره؟ Martha. Yep. So that's Martha. And who was Martha? مارتا کی بود؟ خواهر ایلازر. His sister. Yes, to Elazar. Okay. And what exactly did she believe in verse 24? دقیقاً به چی اعتقاد داشت؟ When was this going to happen? رستاخیز. Yes. Che. When? Latter day. The last day. Last. Yes. And how does Jesus describe himself in verse 25? قیام میاد دیگه آره. Last day in Farsi he says rising day. Raising day. Yeah. ایستادن. Good holiday. قیامت, yeah. Yeah. So verse 25, how did Jesus call him? What did he call himself here? Verse 25. آیه 25 چی؟ 25. قیامت و حیات منم. I am the last day and I am the life. Oh, okay. Ours is I am the resurrection I am the and the It life. says I am the last day and I am the life. I mean, this is a really important title of Jesus, really, that I am the resurrection. ولی تو انگلیسی گفته من رستاخیزم. در واقع آره. همون میشه دیگه یعنی it says stand up and have a life. Okay. I'm the standing and life. Standing is being raised up, Yeah. isn't it? Yeah. Same thing. Yeah. So, and again, we've got the same message that you said earlier about what do we need to be raised in verse چی دوباره نیاز داریم برای بلند شدن؟ 25 again. Iman. Yeah. Belief, faith. Okay, and she believed it. Okay. Right, let's carry on then. 1 Corinthians 15. بعد جان 11 رو بروش می‌نویسید مارتا دیگه. اول قرنتیان 15 باب رستاخیز. This is a famous chapter about the resurrection. معروف ترین باب راجع به رستاخیز اینجاست. So it's the whole chapter, but let's just read verses 3 and 4, please. آیه 3 و 4. آقا مسعود شما نه منم. زیرا من آنچه را که به من رسید چون مهمترین مطلب به شما سپردم اینکه مسیح مطابق با کتاب مقدس در راه گناهان ما مرد و اینکه دفن شد و اینکه مطابق با همین کتب در روز سوم مردگان برخاست. Okay, so it's exactly the same message, isn't it, as Genesis 22? دقیقاً پیام مشابه پیدایش 22 دیگه. On the third day, در روز Jesus سوم. rose from the dead. Christ died for our sins. مسیح برای ما مرد. And it says, according to the scriptures. So in other words, as it was prophesied in the Old Testament. و دقیقاً چیزی که پیشگویی شده بود دیگه در حقیقت اینجا داره جلوتر دوباره همون میگه. Okay, so it's talking about the death and the resurrection of Christ. پس داره راجع به مرگ و رستاخیز مسیح حرف میزنه و ایمان داره به این موضوع. Now there were some people in Corinth. Where is Corinth, by the way? قرنت کجا بوده؟ Turkey. Somewhere in here. Somewhere. Athens, Greece. No, یونان بوده. What is it? Yunnan. یونان. Yeah, very close to Athens. به آتن خیلی نزدیک بوده قرنت. And there were lots of people there who didn't believe in the resurrection. و اونجا می‌بینید که خیلی‌ها به رستاخیز اعتقاد نداشتن. کلاً کمترین جایی که تونست تاثیر بذاره پولس هم اونجا بود دیگه، چون خدایان بیشمار داشتن و خیلی علم داشتن اون زمان. خیلی کم تونستن رو اونا تاثیر بذارن چون فلسفه میدونستن و نمیتونستن اصلا قانع شن. And Paul goes to, you probably might have said this just now, but Paul basically goes into a big argument or discussion و پولس اغلب همیشه تو بحث‌های بزرگ میافتاد. to prove how important the resurrection from the dead is. ثابت کنه که چقدر رستاخیز. Why is it so important to us? چرا؟ رستاخیز. Matter. For us.
why is it so important that Jesus rose from the dead? چرا انقدر مهمه که مسیح از مرگ بلند شد؟ چرا مهمه که مسیح از مرگ بلند شد؟ You mean why it's important? If Jesus didn't rise from the dead, would that be a problem? Or خب داره اینجا داره میگه که داره میگه که مطمئن باشید مسیح میخواد ثابت کنه که چجوری از مرگ بلند میشیم دیگه نشون بده خودشون by his death. It's tied that his die and the death and resurrection. yeah, there's a word, and I don't know what it is in Farsi, but in verse 20 and verse 23 it describes Jesus. آیه 20 و 23. First fruit. First fruit. Same thing? Okay. So what is the first fruit? What? نوبر چیه؟ اولین کسیه که به گناه چیز کرد. What is the first? What is it? Yeah. The first fruit. Like, is it symbolic of anything? You know, for a farmer, what does it mean to a farmer? چه معنی برای کشاورز داره؟ سمبل چی اون نوبری که اولین ثمره دوباره میشه first fruit. The best. Yes. It's very special. It's exciting, isn't it? خیلی هیجان هم داره دیگه وقتی درختت اولین میوه‌شو میده. It's exciting because what comes after? چرا برات هیجان انگیزه وقتی درختت اولین میوه رو میده؟ درختت مرده بود. ثمره اون زحمت Because it will die and it says that it will be more fruit. Yeah, because you know once you've got one apple or one grape or one, then there's more to come, and that's a happy time, isn't it? وقتی یه میوه میاد یعنی امیده دیگه، یعنی داره میگه بقیه میوه هم میاد پشت سرش. So when it comes to resurrection, Jesus and his resurrection is an exciting thing because what's going to follow? و وقتی به بحث رستاخیز میرسیم بحث رستاخیز مسیح خیلی هیجان انگیز میشه، چون واقعیت هم میگن کل کتاب با این کلمه توضیح داده میشه و اگر بحث رستاخیز مسیح رو رد کنی کل کتاب میتونی رد کنی و اگر بحث رستاخیز مسیح رو قبول کنید کل این کتاب باید قبول کنید، چون حرفش همینه، میگه اگر مسیح بلند شده، پولس هم داره میگه و مطمئن باشید که بلند شده، پس باید اتفاق بازم بیفته. بحث اینه که قبول کنیم که مسیح بلند شده یا نه و بحث بین اسلام و مسیحیت هم همینه دیگه، میگه اصلا نمرده که بلند شه، چون کلید این کتاب رستاخیزه و بلند شدن مسیح یعنی این که چی در ادامش میاد؟ رستاخیز ما دیگه. Our resurrection. Yeah. So basically, because Christ rose from the dead, we can have the same hope. پس اگر مسیح بلند شده ما هم میتونیم اون امید بلند شدن داشته باشیم. بحث ریاضیه ها، یعنی 2 تا 4 تا، یعنی معادله رو از هر طرف خونی درست. پس اون ایمان است، یعنی اگر به رستاخیز همین رستاخیز بطن مسیحیت. So when are we going to be resurrected? If we're faithful, do we get resurrected as soon as we die? What happen? When is it going to happen? پس که اتفاق میفته؟ الان ما بمیریم همون موقع رستاخیز میکنیم اگر ایماندار باشیم. نه No. Last. When? The last day. Nobody knows. No, we do. We're told here. Nobody Oh, knows not the about exact date. No, yeah, not on the calendar. But the last day. Yeah, so let's read verse 23. When he returned. Yeah, verse 23. Where are we up to? آیه 23. Me? Okay. Every man in his own order, Christ the first fruits, afterwards they that are Christ, that is coming. So when? پس کی؟ روز رستاخیز معلوم. کی ما عمل بلند میشیم؟ وقتی که نوشته به هنگام اومدن عیسی بر تخت. when he returns. Yeah, when Jesus comes back to the earth. So if we read Daniel and all the background in Daniel, it's about all the trouble that's coming before the end of the world. Jesus comes back to save Israel and to raise the dead and then to judge the world. و کتاب دانیال هم همینو داره میگه. کتاب دانیال کلش اینه، راجع به مکافات و مشکلات زمینه و بعد اینکه مسیح میاد برای نجات اسرائیلیان و ایمانداران و اون وقتی که بلند میشه. So we've got Paulus here and then us as well if we are going to be the rest of the fruit. Following on, yeah. پولس نویسنده کتاب اعتقاد داشته دیگه به رستاخیز و میتونید بنویسید همچنین ما اگر ایمان داشته باشید. We won't go to داره میگه اگر ایمان داشته باشید شما هم بعد از مسیح بلند میشید. We won't go to Hebrews 11, but who knows what's in Hebrews 11? This is a famous chapter. عبرانیان 11 که من همیشه میگم باب چیه؟ خیلی معروف. بهش میگن باب چی؟ ایمان.
faith. Yeah, people of faith, so men and women. انسان‌های ایماندار دیگه. عبرانیان 11582. Moses, Abraham, Sarah, صحبت می‌کنه راجع به همه Abraham, ایماندارانی که تو کتاب ابرانیان عبرانیان Joseph, 11. Hebrews 11. So all the faithful. و عبرانیان 11 هم روبروش دیگه نمیخواد بخونیم دیگه. راجع به تمام ایمانداران. می‌بینید تمام ایمانداران جلوی عبرانیان 11. نخونیم دیگه. نه دیگه چون راجع به همه اینا نوشته موسی، ابراهیم، یعقوب، یوسف. Tamamir or Tamamin? What do you say? Tamamir? Tamamir. تمامی Tamamir. Yeah, every. تمامی. Yes, all. So, all the faithful. Anyway, we want to finish with 1 Thessalonians chapter 4. تسالونیکیان هم تمام کنیم. And this gives us quite a nice description of exactly what's going to happen when Jesus comes توضیح back. باحالیه و قشنگی راجع به اتفاقی که زمان مسیح یعنی برگشتنش میفته. 1546 اول تسالونیکیان باب 4. Do you have headings at the top of your Bible? Yes. What does it say for chapter 4? Godly life. What about the other page? No. Return of Okay, yeah, Jesus. that's the one. Yeah. Concerning the second coming of Jesus. Yeah. The second coming, the return. Yeah. So chapter 4, and verse 13. 13 and 14. Verse 13 آیه 13 تا to 16. 16. ای برادران، نمیخواهیم از حال خفتگان بیخبر باشید. مبادا همچون دیگر مردمان که امیدی ندارند به ماتم بنشینید. زیرا اگر ایمان داریم که عیسی مرد و برخاست، پس به همین سان خدا آنان را نیز که در عیسی خفته‌اند با وی باز خواهد آورد. این را به واسطه کلام خود خداوند به شما میگوییم کسانی از ما که هنوز زنده‌اند و تا آمدن خداوند باقی میمانند به یقین از خفتگان پیشی نخواهند گرفت. زیرا خداوند خود با فرمان بلند آواز و آوای رئیس فرشتگان و نفیر شیپور خدا از آسمان فرود خواهد آمد. آنگاه نخست مردگان در مسیح برخواهند خاست. مرسی. اینجا بهترین جای تا یادآوری کنیم تو کتابتون همینجا بنویسید خواهشم. الان 2 تا خداوند داریم، یه خدا. دیگه نمیخواد خداوندا رو سرور کنیم. الان ببین من کتاب خودم قبلا خط زدم نوشتم سرور. الان اینی که صفحه 1547 اون بالا نوشته خداوند. اون عیسی، این یکی قبلیش هم عیسی منظورش، ولی نمیخواد بکنیدش. اگه نگاه کنید بعدش نوشته و نفیر شیپور خدا. چرا؟ یعنی چی چرا؟ خداوند و خدا این شهر و شهرونده. خدا نه، خدا با خداوند فرق داره. کلمه یونانیش الان براتون میخونم موبایلم آخر. نه یه کلمه یونانی داره که معنیش گرفته شده از چیزیه. خداوند یعنی از خدا گرفته شده. هر جا که به خدا اشاره داره نوشته خدا کتاب مقدس. هر جا که خداونده مسیحه که برای اینا لرد 4 حرف بزرگه، لرد فقط ال بزرگه. دیگه نمیخواد خداوندا رو سرور کنه. So bad Farsi translation here. So if you crossed out The Lord himself. Yeah, we used God to and you used Jesus to mixed change up the with it. Lord Yeah. to Jesus or Master, Yeah. but doesn't need Yeah, I anymore. can just about understand what you're talking about. Yeah, but yeah, not helpful. So what is going to happen then? Jesus, there's going to be real trouble in the world, and in particular, Israel is going to be attacked, partly destroyed. Jesus comes back to save his people. پس مشکل به زمین خواهد اومد، مشکلات خواهد بود، به ویژه اسرائیل مرکز این مشکلات خواهد بود و قسمتیش که از بین میره اون وقته که مسیح دخالت. And what happens next? Who does he bring in verse 14? آیه 14 چه کسی اونو خواهد آورد؟ چه کسی اونو میاره؟ نه. God. It says those who sleep in Jesus. Translate. Okay. نه یعنی اونا که کیا باهاش بلند میشن، ببخشید من بگم یکی اونو میاره. همه. So who are they? که شنیدم Who are they? بلند میشن. Believers. Yeah, all the faithful. So there's going to be a resurrection of the dead people first, those who sleep like. پس وقتی بیاد اول رستاخیز داریم، بعد میره مثلا دشمنان رو شکست. And then they're going to
Jesus is going to return, judge the world, raise the این dead. قسمت موضوع عین تقریبا همون اسلامه دیگه. میگه یک صدایی میاد، علائم آسمانی میاد و همه بلند میشن برای قضاوت. یعنی اینجوری نیست، همه آگاه میشن که مسیح اومد. اینجوری نیست کسی بیاد یه دفعه تو اخبار بشین ادعا کرده که من مسیحم. اینو کتاب شدیداً رد میکنه. نه دیگه کلا مشکلات و همه چی کاملا همه هوشیار میشن چون با یک صدایی میاد، با شیپوری میدن و همه میفهمن که اومد. Okay, and then they will live in the kingdom forever. پس این قسمت میشه کیا؟ تسالونیکیان. So, believers. همه ایمان believers, دارن. yes. آره دیگه believers. ایمان دارن. ایمانداران یا اونایی که در عیسی خب کسانی که در عیسی خفتن یعنی به عیسی ایمان داشتن بودن دیگه. So next week we'll be talking about the judgment, the day of judgment, because there has to be a separation between the faithful and those who و در aren't chosen. ادامه میدیم جلسه بعد با موضوع قضاوت. حالا که بلند شدن رو خوندیم، حالا چه اتفاقی میفته؟ کی میره این ور، کی میره اون ور، چه جوری قضاوت میشه؟ So it's the sheep and the goats. گوسفندان و بز. Boz. Boz. B-O-Z. B-O-Z. Boz. What is bozorg? Big. Yes. Yeah. And It's not same. It's another thing. Boz, bozorg. Okay. So a big guy. Is that Big guy. I'm thinking of bozorg. Okay, thank you. Chai? Should we just close with a prayer and we finish? دعا کنیم تمام بشه. Lord God in heaven, we thank you for this time we spent around your word. ای خدای آسمانی سپاس بابت زمانی که صرف کردیم برای کلماتت. And we thank you for the great hope that we have of being raised to life to live in your kingdom. و شکر بابت امید بزرگی که داریم برای بلند شدن از مرگ و ورود به پادشاهی. Please be with us in this week and keep us safe. این هفته با ما باش و ما رو محافظت کن. And help us to look after each other and care for each other. و کمک کن که بتونیم مراقب هم دیگه باشیم. Please hear our prayer in Jesus' name. لطفاً دعای ما رو در نام مسیح بشنو. آمین. Thank you.